Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, assalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin Rasulillah sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'a sunnatahu wa jama'atah min yaumina hadha ila yaumil ba'thi wa yaumil nahdah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amin ya rabbal alamin. Amma ba'd. Jami'al masyayikh, jami'al ulama, dumateng para kiai sedaya ingkang rawuh wonten ing dalu punika ingkang tansah kawula minulyaken, wabil khusus dumateng Mas Kiai, untuk panggil Mas Kiai, Mas Kiai Dr. Al-Mahfud MD Al-Hafid yang sangat saya hormati, dan kepada beliau Ustaz Sutris Romo Kiai Hafid, Kiai Hafid ingkang tansah kawula minulyaken, saha sedaya hadirin wal hadirat, terutamipun dumateng Kang Kaji Udin dan grup Jamiyah Roda Sholawatan apa namanya Al-Falah. Semoga sesuai dengan namanya. Amin Allahumma. Al-Falah. Semoga diberikan kemudahan, diberikan terus untuk bisa bersolawat kepada Kanjeng Nabi Muhammad dan mengajak kepada kita untuk terus bersolawat kepada junjungan kita Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Amin Allahumma. Amin. Walau yang tansah kawula minulyaken, ini alhamdulillah bagi saya pertemuan yang luar biasa atau luar dari kebiasaan. Kenapa saya bilang ini luar dari kebiasaan? Karena biasanya saya itu duduknya itu ada di depan, ya di sekitar Kang Mat Leo, ngestakaken sedaya napa ingkang dipun dawuhaken para kiai, para ustaz, gawagis. Nah, malam niki niku luar dari kebiasaan. Sing biasane kula ten mriku sakniki kula ten nginggil di mini panggung terus sekali nyekel mic ngoten. Jadi niki luar biasa, alhamdulillah. Walau ingkang tansah kawula minulyaken, niki kawula mengawali sesi yang pertama bahwa ada satu perkara
yang harus kita miliki agar kita itu bisa hidup santai, tenang, enjoy. Satu hal ini itu harus kita miliki di berbagai macam kegiatan apapun, baik mencari ilmu, baik berbisnis, maupun kita berhubungan dengan orang lain. Apa itu? Yaitu sifat sabar. Sifat sabar ini harus kita miliki. Apapun yang kita lakukan itu harus sabar. Walaupun sabar itu ya memang sesuatu yang susah untuk kita realisasikan, mudah kita ucapkan, tetapi susah untuk kita terapkan dalam kehidupan kita sehari-hari. Maka ada satu pepatah Arab yang mengatakan bahwa as-sabru kas-sibri, bahwa sabar itu ya bagaikan obat. Murrun madzaqatuhu, obat itu ketika diuntal, ya, dikunyah atau ditelan, itu murrun madzaqatuhu, pahit rasanya. Apa ada obat itu saya nggak pahit? Ada, pasti pahit. Nek orang pahit asam, terus pokoknya rasanya gak enak. Kebanyakan obat itu murrun madzaqatuhu, nek diuntal itu pahit rasanya. Walakin akibatuhu ahla minal asal. Akan tetapi pada akhirnya, ya, sabar itu akan menimbulkan sesuatu yang lebih manis dibandingkan dengan manisnya madu. Sekali lagi bahwa sifat sabar itu memang sesuatu yang susah sekali untuk kita terapkan. Tetapi dalam berbagai hal, kalau kita tidak sabar, maka kita tidak akan bisa meraih kesuksesan. Dalam mencari ilmu, kita dituntut untuk bersabar. Maka Imam Syafi'i, isbir ala murril jafafin mu'allimu fa inna rusyubal ilmi fi nafarat wa nafaratihi. Ketika kita mencari ilmu, maka kita harus bersabar mendapatkan guru-guru yang karakternya berbeda-beda. Ya, karakternya berbeda-beda. Ada yang keras, ada yang suka bercanda, ada yang suka, pokoknya bermacam-macam karakter. Itu kita harus sabar. Isbir ala murril jafamin mu'allimin fa inna rusyubal ilmi fi nafarati. Kalau kita tidak sabar dengan guru-guru yang seperti itu, berbagai macam karakter itu, maka kita tidak akan mampu memperoleh ilmu yang kita inginkan. Ketika kita melakukan bisnis, itu juga kita harus bersabar. Ya, gitu ya. Kalau kita melakukan bisnis satu seandainya mengalami kegagalan, kemudian kita tidak bersabar, gitu ya, kemudian mencari bisnis yang lain, gagal lagi, mencari bisnis yang lain, ini akan menimbulkan kegagalan yang terus menerus. Karena apa? Ketika kita mencari bisnis yang lain, itu mau tidak mau kita akan mencari ilmunya lagi, kita tidak bisa fokus, ya gitu ya, kita tidak bisa fokus. Maka ketika orang bisnis tidak sabar, melakukan bisnis sabar, dilakukan lagi, bisnis sabar dilakukan jangan lagi, maka ketika mereka fokus dengan bisnis itu, maka kesuksesan akan bisa diraih. Sama dengan ketika kita berhubungan dengan orang lain, kita akan bisa menjalin silaturahmi dengan baik. Itu juga kalau kita mempunyai kesabaran. Sekali lagi, kesabaran itu sesuatu yang mudah untuk kita ucapkan secara teori, tetapi susah untuk kita terapkan dalam kehidupan sehari-hari. Apalagi kita orang biasa. Sejarahnya Nabi Nuh alaihi salam itu pernah istilahnya kemomosan. Tahu ya kemomosan itu? Kemomosan itu tahu. Sampai Nabi Nuh itu berdoa, itu abadikan dalam Al-Quran itu.
Qala Nuhu rabbi la tadhar 'alal ardi minal kafirin dayyara. Ini saking apa? Kemomosan Nabi Nuh ya, terhadap kaumnya. Jadi Nabi Nuh itu berdakwah di kaumnya itu alfasanatin illa khamsina sanah. 1000 tahun dikurangi berapa? 50 tahun. Perkiraan ada 950 tahun. Itu Nabi Nuh berdakwah mendakwahi kaumnya. Qala rabbi da'awtu qaumi lailan wa nahar. Jadi Nabi Nuh itu berdakwah kepada kaumnya itu malam, siang malam itu berdakwah. Tetapi apa? Kaumnya tidak bertambah, walam yajiduhum illa rabbi da'awtu qaumi lailan wa nahar. Ya, walam yajiduhum du'ai illa firara. Walaupun Nabi Nuh itu berdakwah siang dan malam, tetapi apa? Tidak bertambah keimanannya, tidak bertambah dia itu menjadi orang yang baik, tetapi apa? Dia malah terus berlari dari kebenaran. Sehingga Nabi Nuh itu kemomosannya itu qala rabbi la tadhar 'alal ardi minal kafirin dayyara. Jadi umatnya Nabi Nuh itu ketika didakwahi oleh Nabi Nuh itu menjadikan ini apa? Driji ya. Asobek mereka itu didelehno kupingi itu nutupi ya. Kemudian baju-bajunya mereka itu ditaruh di apa di mukanya, itu melatih. Itu saking bejate umatin Nabi Nuh. Mati Nabi Nuh. Kalau sekarang itu ya 11-12 gitu ya, 12-12 yang memang tidak sama, tapi banyak di antara kita itu ketika ada pidato, ketika ada mauidhah, kemudian main HP dan lain sebagainya gitu ya, ngobrol dengan yang lainnya itu ya walaupun tidak sama tapi agak 11-12 nah, gitu ya, agak 11-12. Jadi umatnya Nabi Nuh itu ketika didakwahi oleh Nabi Nuh itu tangan itu dijine itu dilebokno nang gone kuping, muka ditutupi. Saking kemomosannya itu Nabi Nuh qala Nuh rabbi la tadhar 'alal ardi minal kafirin dayyara. Ya Tuhan, kata Nabi Nuh, jangan kau biarkan orang-orang kafir ini untuk hidup di muka bumi. Innaka intadarhum yudhillu ibadaka wa la yalidu illa fajiran kafara. Nek jenengan itu memberikan hidup di antara mereka hanya ingin mengajak kepada orang lain untuk melakukan kesyirikan ya, dan mereka tidak akan melahirkan anak kecuali anak-anak mereka juga akan kafir, akan syirik. Ini Nabi Nuh. Seorang Nabi Nuh bisa ngomong. Maka saya katakan bahwa teori kesabaran itu mudah diucapkan, tetapi sulit untuk direalisasikan. Nah, kita umatnya Nabi Muhammad ini beruntung sekali, gitu ya. Beruntung sekali kan Nabi Muhammad itu tidak pernah yang namanya mendoakan orang lain, umatnya, bahkan musuhnya didoakan dengan doa yang tidak baik. Maka ada ungkapan bal arju ayyukhrijallahu min aslamihim la yusyriku bihi syai'an. Ini ketika peristiwa hijrahnya Nabi Muhammad ke daerah Taif ya. Di sana beliau ingin berdakwah, kemudian tidak diterima baik oleh masyarakat Taif. Sehingga dari dewasa, anak kecil, wong tua, semuanya itu mengusir Nabi Muhammad ya. Sampai kerikil waktu itu dibalas oleh Nabi Muhammad. Kemudian ketika di perjalanan, Kanjeng Nabi Muhammad itu ditemui oleh malaikat Jibril dan malaikat penjaga gunung. Ditawari oleh malaikat penjaga gunung. Ya Rasul, apakah mau ini gunung? Ya, saya angkat kemudian saya jatuhkan ke mana? Ke penduduk Taif.
Apa kata kanjeng Nabi? Bal arju ayyukhrijallahu min aslabihim may ya'budullaha la yusyriku bihi syai'an. Tidak, ya. Bahkan saya berharap kata kanjeng Nabi, besok anak-anak mereka itu akan menjadi anak yang beriman kepada Allah, ya, dan tidak akan menyebutkan Allah. Bisa dibayangkan, ya, bisa dibayangkan seandainya ini Mas Ulum, gitu ya, Mas Ulum dari satu daerah nak kono diusir, diantemi, dijotosi, seandainya nak jalan ketemu preman atau ketemu polisi, ditawari Mas Ulum itu, kok piye sing kono itu tak tangkep, tak jotosi, tak wis pokoke tak gawe elek. Kira-kira Mas Ulum tuh, wah kono wis pokoke sakit harap nak tangkap yo ora, nak penjara yo ora. Tapi tidak, bal anju ayyukhrijallahu min aslabihim may ya'budullaha la yusyriku bihi syai'an. Ketika di peristiwa perang Hunain, ya, ketika di peristiwa perang Hunain itu juga terjadi. Jadi pada saat itu umat Islam itu terpukul mundur, ya, kocar kacir, hingga pada akhirnya umat Islam mengalami kemenangan. Sehingga ada satu sahabat, ya, ini diterangkan di dalam kitabnya saya Ramadan Al-Bukhari, itu ada sahabat yang matur kepada kanjeng Nabi, ya Rasulullah, udha'u sakifan, wahai Rasulullah, doakan mereka, ya, penduduk Sakif itu, bukit Sakif itu mengalami kehancuran. Tapi apa kata Nabi? Allahumma hdi sakifan, ya Allah berikan petunjuk kepada penduduk Sakif. Ini apa? Beruntungnya kita menjadi umatnya Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, yang tidak pernah beliau itu kemomosen, beliau tidak pernah mendoakan kepada umatnya, bahkan musuhnya, dengan doa yang tidak baik. Begitu juga kalau kita itu ingin bermasyarakat, ya, itu harus mempunyai kesabaran yang penuh di dalam hati kita. Ya. Siapa sih kita itu? Ya. Siapa sih kita itu? Jadi orang itu melihat kita itu dari berbagai sisi itu akan berbeda. Jadi ada satu syairan, ya. Siapa sih kita itu? Kunna ashhasun adiyun fi nadriman la yafhamna. Kita itu siapa? Kita itu hanya orang biasa di hadapan orang yang tidak kenal dengan kita. Orang yang tidak paham dengan kita itu menganggap bahwa kita itu seperti itu. Kang Ulum juga seperti itu, orangnya kecil, gitu ya, orangnya kecil, kemudian perawakannya juga seperti itu, ya. Akan menganggap biasa. Akan tetapi kalau tahu Kang Ulum, kunna asfasun ra'iuna fi nadriman yafhamuna, tapi tidak ngerti Kang Ulum loh, ternyata Kang Ulum itu loh perawakannya cili, gitu ya. Kemudian dia itu ternyata pintar terbangan, ya. Pintar nopo hadrohan, yo pintar nyanyi banget. Nah itu kamu orang yang paham dengan Kang Ulum, tapi dia enggak paham dengan Kang Ulum itu sopo, kan gitu ya. Dan kita itu cenderung tidak suka dengan orang yang tidak kenal. Akan tetapi kita di hadapan orang yang suka dengan kita, wa kulluna ashhasun mumayyizuna fi nadriman yuhibbuna. Kita itu di hadapan orang-orang yang suka dengan kita, orang-orang yang cinta dengan kita, itu kita seperti orang yang istimewa. Kita ini senang ambil satu tokoh, gitu ya, senang dengan satu artis, ya. Artis itu apapun yang dilakukan oleh tokoh itu, apapun yang dilakukan oleh artis itu kita anggap baik. Maka ada ungkapan apa, tai ayam rasa coba. Itu nek wong seneng abe orang lain. Akan tetapi wa kullu nas ashhasun sayyi'una fi nadriman yahsudi. Kita di hadapan orang yang benci dengan kita, apapun yang kita lakukan itu ternyata menjengkelkan mereka. Orang yang iri dengan kita itu menganggap bahwa kita itu ya sebagai jengkel, no. Apapun yang kita lakukan itu ya elek, seperti itu. Pada akhirnya likulli saksin nadratuhu, setiap orang itu punya penilaian masing-masing. Maka tenang saja, santai saja. Tenang wae, sabar. Ternyata wong itu
penilaiannya beda-beda. Likul lisaksin nadro. Setiap orang itu punya penilaian berbeda-beda. Wong seneng yo tetap jenengan biasa dianggap luar biasa. Jenengan apik nek mung wong sing ora seneng ambek jenengan yo napa? Tetap boten sae. Likul lisaksin nadro. Sebenarnya napa? Kita niku tidak merugikan orang lain. Itu ya. Yang penting kita melakukan sesuatu yang tidak melanggar norma agama, norma sosial, norma masyarakat. Masalah penilaian orang monggo, ya. Masalah penilaian orang monggo. Yang penting adalah kita tidak merugikan orang lain. Kita diklikul disaksin nadro. Tidak usah kita itu kemudian apa ya? Biar kita itu terlihat baik di hadapan orang lain. Fala tadhab nafsaka lituhsina indal akhir. Tidak usah kita itu berpayah-payah kemudian biar dianggap oleh orang lain itu baik. Tetap wong ibu, ya. Nek jenengan laku baik, nunggu wong sing ora seneng jenengan. Atau itu nggih ora apik. Ora apik. Jadi wong itu ya ora usah sok-sokan apa seperti itu ya, prinsipnya itu tidak merugikan orang lain gitu. Kemudian jenengan itu tidak melanggar norma sosial, norma agama dan lain sebagainya. Masalah penilaian orang monggo yang fika ridallahu anka, kita cukup mencari ridho di Gusti Allah. Ridho nasu ghayatul la tudrak. Kita ingin mencari ridho di menungso. Orang itu suka dengan kita, semuanya itu tidak akan bisa kita raih, ya. Siapapun dia, tokoh apapun dia, sehebat apapun dia, ulama sekalibur apapun dia, tetap ada yang namanya tidak suka. Apalagi kita orang biasa, seorang nabi saja banyak orang yang tidak suka, ya. Seorang nabi banyak yang tidak suka. Ridhon nas ghayatun la tudrak. Kalau kita ingin mencari ridho yang menungso, maka kita tidak akan bisa mendapatkannya. Maka wajar sekali ketika ada pemerintah atau satu organisasi itu membuat satu peraturan, pasti sing kono yo sepakat, sing kono enggak sepakat. Lawan peraturan kok sepakat kabeh, kira-kira mungkin mboten? Enggak mungkin. Pasti ada yang tidak suka, ada yang suka. Ada yang suka, ada yang tidak suka. Walidallahu ghayatun la tudrak. Nah, jadi kita hanya fokus mencari ridho nih Gusti Allah. Ilahi anta maksudi wa ridhoka matlubi. Tuhan kau yang kami tuju dan ridho mulai yang kami cari. Fadrik ma la yudrak wa adrik ma la yudrak. Jadi tinggalkan sesuatu yang tidak mungkin kita raih, yaitu apa? Mencari simpati ini semua orang. Untuk simpati dengan kita, untuk senang dengan kita, itu tidak akan bisa kita capai. Maka tinggalkan itu, sampai saja hidup di dunia ini. Menghadapi orang itu apa? Harus dengan penuh kesabaran. Ngarani elek karena dia tidak suka dengan kita. Ngarani apik karena dia suka dengan kita. Santai saja. Fatruk ma la yudrak wa adrik ma la yudrak. Tinggalkan sesuatu yang tidak mungkin kita capai. Tetapi apa? Kita hanya fokus mencari ridhoni Gusti Allah. Sekali lagi, ilahi anta maksudi wa ridhoka matlubi. Ketika perasaan sabar itu menghadapi seseorang dengan berbagai karakter tadi, ya, kita sabar, maka kita akan enak. Hubungan untuk manusia ya slow, santai gitu ya. Tapi nek kita itu tidak sabar, sidik-sidik muring-muring, sidik-sidik ada masalah, itu ya, kita hidup bermasyarakat itu tidak akan bisa enak, gitu ya. Tidak bisa enak menghadapi orang, ini orang semua aku, kemudian kita itu tidak suka dengan dia, dan ini suka, kita simpati dengan dia. Tapi sekali lagi bahwa teori kesabaran itu memang mudah diucapkan, tetapi susah untuk dilakukan. Ini sebagai awal
sesi yang pertama, ya. Masalah nanti materi sesuai dengan tema bersinergi, nopo temanya nopo kan? Ya. Bersinergi untuk mengembangkan potensi dalam bingkai silaturahim, ya, dalam bingkai silaturahim. Dan itu makanya disampaikan Mas Kiai Gus Sahar ini, kalau hanya mengawalinya. Ketika kita itu ingin bersilaturahim, berhubungan baik dengan sesama manusia, maka satu tadi yang harus kita miliki yaitu kesabaran. Kita melihat orang lain itu yang memang punya karakter yang beda-beda. Ketika kita menghadapi karakter yang beda-beda itu dengan kesabaran, maka itu kita akan enak, santai aja, slow saja. Yang penting tadi prinsipnya apa? Kita tidak merugikan orang lain, ya. Kita tidak melanggar norma agama, norma sosial, norma kemasyarakatan. Kita tidak melanggar itu. Yang penting kita santai saja, gitu ya. Masalah penilaian orang lain terserah bagi kita. Nah, ini mungkin awalan di sesi ini, dan nanti seterusnya saya serahkan kepada Gus Sahar. Kurang lebihnya minta maaf. Allahumma muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlilhu fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amin. Amma ba'du. Hadratal muhtaramin wal muhtaramat, para sepuh, bini sepuh desa Blingok, wa bi muqaddimatihim Bapak Kiai Haji Udin, Gus Ulil, Saha Kiai Haji Hafid, Pak Sutresno, sedaya jamaah komunitas Yayasan Asta Parasima, sedaya grup Rebana Al-Falah, saha setunggal-setunggalipun ingkang boten saged dalem sebat setunggal-setunggal. Rahimakumullah wa barakalakum wa radhiya ankum. Tasih suasana Syawal, walaupun niki pun kantun kedhik pun badhe mlebet Dzulqa'dah. Tasih suasana Syawal dalem ngaturaken sugeng riyadi nyuwun pangapunten, mugi-mugi kita sedaya amal kita sedaya dipun tampi dening Allah Subhanahu wa taala. Sedaya kalepatan dipun ngapunten dening Allah Subhanahu wa taala. Cita-cita kita sedaya, wabil khusus cita-cita Yayasan Asta Parasima, mugi-mugi dipun kabulaken dening Allah Subhanahu wa taala. Saha kita sedaya kalebet
tiang-tiang ingkang senantiasa saged jagi iman lan takwa. Kados ingkang dipun sebataken Gusti Allah tenggene surah Ali Imran. Bilih tiyang ingkang takwa niku di antara karakternya niku wonten sekawan. Dalam surah Ali Imran, a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wasari'u ila maghfiratin mir rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ardu u'iddat lil muttaqin alladzina yunfiquna fis sarra'i wad dharra'i wal kadhiminal ghaidh wal 'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin. والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون. Shadaqallahul azim. Dados wonten ayat niki Gusti Allah ngutus kita sedaya supados kita musyawarah utawi agi-agi meraih utawi mencapai maghfirahipun Allah Subhanahu wa taala saha swarganipun Allah Subhanahu wa taala ingkang dipun sediaaken tumrape tiang-tiang ingkang bertakwa lil muttaqin. Nah, wonten ayat niki wonten 4 karakteristik al muttaqin niku. Sepindah inggih punika alladzina yunfiquna fis sarra'i wad dharra. Karakteristik pertama inggih punika tiang-tiang ingkang infak bersedekah fisarra dalam keadaan bahagia, wadorra dan dalam keadaan duka atau susah, suka maupun duka, tiang niki wau kersa sedekah fisabilillah, infak fisabilillah. Tenggene tafsir Ar-Razi utawi Mafatihul Ghaib dipun sebataken bilih infak niku mboten namung harta mawon. Tiang sing gadah ilmu nggih saged infak kalih ilmune. Tiang sing gadahi kok tenaga nggih saged infak kalih tenagane. Tiang sing gadah swara sing suarane api-api vokalis niku. Nah, kan kula nggih saged sedekah kalih suarane. Tiang sing saged nutuk terbangan nggih saged infak sedekah kali tutukan terbangane. Dawuh Kanjeng Nabi, "Mangkana lahu malun falyatasaddaq bimalihi." Sinten kemawon sing gadahe kok harta, gadahe kok bondo, nggih dianjurkan sedekah kali bondone. Sinten kemawon wa mangkana lahu ilmun falyatasaddaq bi ilmihi. Sinten kemawon sing gadahe kok ngilmu ora duwe bondo fakir ning ngalim bisa saged sedekah kalih napa kalih ilmune falyatasaddaq bi ilmihi. Wa man kana lahu quwwatun sing gadahe kok mung tenaga ora alim sugih ya ora tapi seneng rewan-rewan seneng sambatan wonten rencangi bangun napa wah melu masjid bangun nggih derek sambatan tenaga. Nah sakniki niku mau ngarang-ngarang gitu sedaya kados-kados niku wonten duite
bayaran. Saat ini kan mon arang-arang tiang bangun griya kok sambatan wonten, tesih wonten ten mriki. Alhamdulillah tesih wonten nggih. Alhamdulillah niki. Nek daerah kula pun mboten enten. Sami monggo. Jadi waman kana lahu kuwatan sing gadahe kok kekuatan. Ilmu nggih boten gadah, bondo nggih boten gadah. Niki dipun aturi sedekah kalih kekuatan. Artosipun lahan untuk sedekah niku boten gadahe tiyang sing sugih tok. Yang sing alim sing boten gadah arta, boten gadah mal, boten gadah bondo nggih saged sedekah kalih ngilmune. Tiyang sing boten gadah napa-napa ngalim yo ora sugih yo ora niki saged sedekah kalih napa tenagane. Lah niki wonten terakhir niki. Nek pun sapa kita napa sing disedekahkan? Dungane plus. Gelas wonten setunggal dawuh dingendikaken niki kunci suatu organisasi, sebuah lembaga, sebuah negara, sebuah komunitas kados yayasan Astaparasiman niki saged berhasil nek wonten 4 unsur niki. Kiwanu dunya arbaatun, cagake donya niku sekawan. Terus niki lho. Napa? Cagake joglo niki. Sing pertama niku napa? Ilmil ulama. Ngilmune napa? Para ulama. Sing alim gelem mulang, ikhlas. Neliti, mulang ngaji, nulis, menyebarkan karyane, macam-macam, menyebarkan pemikiran, ikhlas tanpa pamrih apapun. Buatan kampanye dan sebagainya nih. Lurus itu ilmu ulama. Tapi kali ini punika sahatul agnia. Kedermawanane tiyang ingkang sugih. Ana wong sugih kok napa jenenge kok medhit. Ya cara mriki napa asmane medhit? Pelit. Ana wong sugih kok bakhil. Cuetil. Nggih. Sayutawakuna bima bakhilu yaumal qiyamah. Sayutawakuna ma bakhilu yaumal qiyamah. Bakal di niki sing dawuh Qur'ane, bakal digubel-gubel kali sing dimedhiti benjang kiamat, hari kiamat. Terus nomor kali cagake donya, cagake komunitas napa mawon. Niku adalah nek wong sugih gelem napa jenenge mensedekahkan hartanya kados toy Pak Haji Udin lan sanes-sanesipun ilmu ulama sahul agniya kaping 3 adlul umara. Terus sing ngalim atau komunitas niku ada ilmunya wonten tiang-tiang sing ngalim profesional di bidangnya nggih wonten sing danai sing sugih-sugih gelem danai. Kaping 3 umaroin dukung adlil umaro keadilan para pemimpin. Sing terakhir bidu'ail fuqara. Dungane tiang-tiang sing fakir mboten gadah napa-napa ning disumuni donga. Niki mandi biasanya sing fakir-fakir niku nek donga mandi. Tapi nek sugih biasanya kok mboten patos mandi. Wong sugih niku napa jenenge sukses berhasil biasanya keranten niki wonten dongane tiang-tiang sing fuqara, du'aul fuqara. Nek cara dimaknani nggih, du'aul fuqara niki kedah wonten sing tiang sing kersa mirakati. Sing gawene ndongakno sing boten patos ketok ning gone ngarep. Wong sugih nek ngoten nah, nunggu ya kon maju kon nunggu ning ngarep dhewe boten cukup. Lho ngene ngene paling buri bidu'ail fuqara. Hanya tiang fakir kali tiang alim niku ndongane ya Rabbi ya Rabbi. Napa ndongane? Ya Rabbi, ya Rabbi.
nek tiyang napa jenenge birokrat apa jenenge pejabat-pejabat umar dongane ya lobby ya lobby pelo betul sia-sia tapi ya lobby ya lobby nek agnia dongane apa wiridan ya dana ya dana terus agnia niki wiridan ya dana niki sekarang elemen niki kok wonten tengene sebuah komunitas aku diwalek-walek nggih sahul agnia sing agnia banggane sing dibutuhke ulama ngilmune sing dibutuhke jenengan rata-rata ulama kok jenengan atune kon donasi biasanya yang boten patoso cepet wong alim-alim kiai kumpul kita melakukan galang dana pada kiai-kiai ini biasanya kiai-kiai ini fakir galang dana kok kiai ini buatan cepet biasanya ngoten ya terus kiai ngilmune yang segih bandane yang fakir dungane pejabat-pejabat lobby-lobby keadilan ampun diwalek-walek nek tiang sugih boten ilmil agnia laisa bi ilmil agnia kewa dunia cagak dunia niku boten kalih ngilmu wong sugih nek ngilmu wong sugih niku mangke donatur dados donatur napa donatur donatur sesuai keinginan yang baik dan ini niki wonten sing ngalim sedekah karo ngilmune sing sugih sedekah karo bandane engkang napa jenenge agniya apa umarok ya sedekah kali jaringane engkang fuqara sedekah kali dungane kali tenagane insyaallah komunitas napa mawon termasuk Yayasan Astaparasi maniki badhe dedeke badhe kokoh insyaallah. Manfaatnya ten masyarakat ya tambah saya sedoyonipun. Mungkin mohon kita dengarkan Yayasan Astaparasi maniki ingkang digagas Pak Haji Udin saha guru kula Gus Abdullah Umar Fayumi saged istiqomah ngrembaka ngantos benjang dinten kiamat. Kita lajengaken. Dados niku wonten criyos tengene tafsir Mafatihul Ghaib niku suatu ketika Kanjeng Nabi niku dawuh sahabat ngeten. Tasodaku sedekah. Ayo sedekah. Para sahabat didhawuhi Kanjeng Nabi kan sedekah. Wonten sing ngedalake emas. Wonten sing ngedalaken perak. Wonten sing ngedalaken bondone macem-macem, wonten sing ngedalake kurma macem-macem. Lah wonten sahabat niku sing mboten gadah napa-napa. Sahabat wong dikandani, wallahi ma indi ma atasaddaqu bi. Demi Allah aku tidak duwe apa-apa. Jane kono yo pengen sedekah kaya kanca-kanca. Apa meneh sedekah dimungkin nang publik ya. Wabe ditodong kayak kenapa jenenge event takbiran ya. Kabeh ditodong, lah itu orang bayar dhewe, orang urunan dhewe kan isin. Cocokan mboten mentok dhewe ning isin. Aku demi Allah gak duwe apa-apa. Wallah ma indi ma atasaddaq bi. Aku gak duwe apa-apa sing iso tak sedekah. Walakin atas dari biirdi, tetapi aku iso sedekah karo irku, napa kali harga diriku. Lho kok sakit itu harga diri kok disedekahaken. Ternyata la'u akibu ahad dan bima yaquluhu fi hadithihi. Alasannya lho kok piyambake saged sedekah kali harga dirine keranten piyambake boten bales tiyang sinten mawon sing berkata tidak baik perkataan maupun tindakan terhadap piyambake. Nah terus piyambake didolimi mboten balas. Niki termasuk piyambake dalam kacamata piyambake sing mboten gadah napa-napa niki piyambake sedekah kali napa harga diri. Nah terus kabar niki niku
terus sampai tenggene Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terus di Nabi dawuh ngeten, laqad qabilallahu shadaqah man tasaddaqa bi irdi. Gusti Allah temenan wis nampa sedekah wong sing sedekah kali harga dirine. Terus tenggene hadisnya tutuke niku wonten dawuh Kanjeng Nabi, mangka huma ghaiban wa huwa yaqdiru ala infadhi mala Allahu qalbahul amna wal iman. Mangka huma ghaiban sinten kemawon sing saged ngredam emosine, saged ngredam amarahe, wa huwa yaqdiru ala infadhi, padahal piyambake mampu untuk melampiaskan mala Allahu qalbahul amna wal iman. Gusti Allah mesti bagian badhe ngebaki mana itu yang mau niku rasa tentrem kalih iman ingkang sempurna. Dalam hadis sanes disebutkan zawajallahu minal huril ini khaitu yasha. Gusti Allah mesti badhe nikahake yang mau sing saged ngredam emosine niku mau kalih bidadari sak kepengen yang baik bijang tenggine swargane Allah Subhanahu wa ta'ala. Terus niku wau sedekah niku tidak hanya dengan harta tetapi dengan banyak hal. Pilihannya kata. Lah nek ngurane Mbah Dullah Salam, kula kaleresan derek tenggine daleme Mbah Nyai Aisyah Abdullah Salam, garwane Mbah Dullah Salam. Derek daleme Mbah Kiai Nafi Abdullah Salam. Sering bayain apa Mbah Dullah Salam itu dikatakan, dan ini cara hadis mutawatir, nek sampean pengen anake dadi wong sedekah niati kanggo anak. Ketika ini Mbah Dullah, dan itu sering disampaikan oleh Kiai Nafi, Mbah Putri, Mbah Basah itu sering menyampaikan itu. Artosipun kita nek kepengen lari kita dados tiyang ingkang sae niku sedekah dipun niati kangge lari-lari niki. Lah sedekah niki bentuke kathah. Sing gadahe bondo saged sedekah diniati kangge lari-lari niki. Sing gadahe ilmu saged ugi diniati kangge lari-lari niki. Sing gadahe kekuatan utawi donga utawi tirakat saged ugi dipun aturaken sedekahipun kangge lari niki nggih sami tenggene surah Al-Baqarah juz 3 niku wonten ayat ngeten, ayawaddu ahadukum an takuna lahu jannatun min nakhil wa a'nabin tajri min tahtihal anhar lahu fiha min kulli thamarat wa asabahu al-kibaru wa lahu dzurriyyatun du'afa. Apa sampean ku pengen duwe kebon sugih, sampean sejahtera makmur, tapi duwe dzurriyyah du'afa, duwe napa jenenge keturunan sing dhaif, keturunan sing lemah baik ekonomi maupun akalnya, ekonomi maupun ilmunya. Apakah sampean pengen seperti itu? Sampean sugih, bergedung, berhasil bisnisnya, berhasil lembaganya, tapi keturunannya belum saged merasakan. Ayat sakbadane niku ngeten, ya ayyuhalladzina amanu anfiqu min thayyibati ma kasabtum. Wong sing iman, anfiqu infaqo min thayyibati ma kasabtum, saking sebagian api-apinya perkara sing sampean peroleh dari napa jenenge gawene sampean. Terus niki ayat niki nedahaken bilih sedekah niku saged nolak bala. Lah bala terberat yang sepah niku napa gadah lare sing boten sholih, gadah lare sing dhaif, dzurriyyatun du'afa. Dan ini mau saged nolak bala, salah satu balanya adalah lare-lare sing boten sholih niku. Terus mutakin kembali sing tepih niku wau nggih. Orang-orang sing bertakwa ingkang dipun janjiaken swarga Gusti Allah, ciri ingkang pertama niki napa? Infak, sedekah, nafkah fisabilillah dalam keadaan suka maupun duka. Ingkang nomor kali wal kadhimin al ghaidha.
Inggih punika tiang-tiang ingkang saged ngelerem emosi. Padahal piyambake saged melampiaskan. Tapi niku wal afina aninas. Inggih punika tiang-tiang ingkang saged ngapura tiyang sanes. Nek nyuwun ngapura niku gampil. Tapi nek ngapura tiyang sanes niki gampil napa susah. Gampil napa susah jenengan didolimi umpami kita sedaya kok didolimi semisal ya. Didolimi tiyang baik secara perilaku maupun secara perbuatan maupun secara perkataan. Niki cara kira-kira sakit maaf, maksudnya memaafkan itu sulit napa mudah? Sulit. Pramila niki karakteristik yang ketiga ingkang mutakin ingkang dipun janjiaken swargane Allah. Niku saged nyepura manungsa. Wonten cerita ngene sirah nabawiyah disebataken wonten ajudanipun budakipun Hindu garwane Muawiyah bin Abi Sufyan. Abu Sufyan boten Muawiyah. Garwane Abu Sufyan. Asmane budak niki saking negara Afrika, asmane Wahsy. Jadi napa jenenge ya gede dhuwur ireng ngoten nika. Terus piyambake niku nek ken melemparkan pisau, ken balanke pisau niku mesti tepat sasaran. Nah, sangat dalam satu peperangan niku Sayyidina Hamzah pamane Kanjeng Nabi niku alasan membunuh bapaknya Hindun. Terus sing Hindun garwane Abu Sufyan niku dendam sekali kali Sayyidina Hamzah. Kemudian di peperangan berikutnya piyambake niku ngutus Wahsy niku mau kangge mateni Sayyidina Hamzah. Mboten mung kangge mateni tok, tapi wis mati dodone dibedel di pundhut atine. Di pundhut atine diparing ke Hindun. Terus saya ngoten saking gregetene Hindun iki. Walaupun nanti di akhir cerita niku plotting tulisnya niku Hindun akhirnya mlebet Islam, Abu Sufyan akhirnya mlebet Islam. Niku wonten kisah bahwa piyambake ini maem napa jenenge? Hatinya Sayyidina Hamzah niku dicopot-copot saking gregetene. Nah, saat Fathu Makkah sedaya mlebet Islam. Ya, terus jeneng Nabi niku disowani Wahsy niku wae. Budake sinten Hindun disowani. Wahsy niki piyambake merasa bersalah karena membunuh pamannya Kanjeng Nabi sinten Sayyidina Hamzah. Boten mateni tok, tapi napa dibedah dadane dibunuh atine. Jeneng Nabi ponakan sinten sing rela. Pamane diboten bedah. Sing lila dipamane diboten wis dipateni dibedah disupuk atine. Jeneng Nabi ku nggih asline nggih buwon. Sebenarnya ya, itu caranya berat. Tapi kan jeneng Nabi karena beliau Raufur Rahim. Wahsy sowan dene Kanjeng Nabi nyuwun ngapunten. Terus Kanjeng Nabi singkat cerita Kanjeng Nabi niku ngapura, yo sampean tak ngapura. Tapi aku nyuwun tulung mulai saiki setelah ini sampean jangan pernah berada di depanku. Di ngapura tapi boten saged lali. Karena apa nek Wahsy teng ngajengi Kanjeng Nabi bakal emot bahwa piyambake niku sing bedel dodone Sayyidina Hamzah. Setelah niku Wahsy niku walaupun piyambake bahagia di ngapura Kanjeng Nabi, piyambake tesih merasa menyesal dan belum rasane iku tesih sing ganjel ngoten. Karena niku Kanjeng Nabi dereng sampun ngapunten tetapi mboten saged piyambake terus ten ngajengi Kanjeng Nabi mboten saged. Akhirnya terus piyambake niku dalam sebuah peperangan melawan orang munafikin. Niku piyambake singkat cerita niku membunuh pentolane orang munafik nggih punika Abdullah bin Ubay bin Salul. Terus saat kafir, maksudnya saat belum mlebu Islam piyambake mateni pentolane wong
Muslim saat mlebu Islam piyambake matanya pentolannya dia munafik. Setelah ini terus piyambake rodok gantangan ini rodok lerem atine. Istilahnya sampun saged wonten gantose lah. Karena dari sini terus kula ambil kesimpulan bahwa tiyang sing nate nglakoni perkara sing boten sae, penjahat sinten mawon sing boten sae, ada potensi besar juga ketika mereka masuk Islam, ketika mereka bertobat untuk melakukan kebaikan yang luar biasa besarnya pahalanya. Atus niki wau wahsi niki wau saat masih kafir mata ini sinten Sayyidina Hamzah saat mlebu Islam mata ini Abdullah bin Ubay bin Salul. Tapi yang dikira ngomong apa? Wal afina 'anil nas. Saged ngapura yang sanes. Kaping sekawan, walladzina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum dzakarullaha fastaghfiru li dzunubihim wa may yaghfiru dzunuba illa Allah wa lam yusirru 'ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Tiang-tiang sing nalikane nglampahi perkara sing mboten sae, nglampahi dosa, nglampahi maksiat niki terus eling teng Gusti Allah. Terus nyuwun ngapunten ten gone Gusti Allah. Eling terus nyuwun ngapunten, badhe ngoten estu mboten baleni, janji mboten baleni. Walam yusirru 'ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Terus sekarang niki di antara karakteristik tiang-tiang ingkang bertakwa. Lah nek kita korelasikan utawi hubungkan dengan salah satu kitab karya guru kita nih punika Gus Umar Fayumi. Gus Umar niku nulis kitab asmane Fununus Sa'adah. Salah setunggal itu. Napa? Fununus Sa'adah. Ragam kebahagiaan. Berbagai macam kebahagiaan. Atau seni kebahagiaan. Seni kebahagiaan. Niku tenggene kitab Fununus Sa'adah niku Gus Umar jelasaken tenggene ayat surah Muhammad ayat 19 niki sering diwaos nalika tahlim. Fa'lam annahu la ilaha illallah wastaghfir li dzambika walil mu'minina wal mu'minat wallahu ya'lamu mutaqallabakum wa mathwaakum. Saking ayat niki Gus Umar niku mengambil sebuah kesimpulan bahwa ketika kita melakukan apapun, kegiatan apapun, amal maupun mawon, itu harus dilandasi tiga nih. Fa'lam annahu la ilaha illallah wastaghfir li dzambika walil mu'minina wal mu'minat wallahu ya'lamu mutaqallabakum wa mathwaakum. Ingkang intisari nek dipundhut Gus Umar sing sepindah niku kedah asmanipun at-tasabbut al-ilmi. Nalika kita melakukan sesuatu, melakukan kebaikan, melakukan ibadah, melakukan usaha bisnis nopo mawon. Yang pertama, langkah pertama yang harus dilakukan adalah verifikasi keilmuan. Utawi napa jenenge memverifikasi sesuatu ngagem ilmu. Atau sipun ibadah kita, ngamal kita niku wonten dasar ilmune. Bisnis kita wonten dasar ilmune. Napa mawon sesuatu apapun itu kalau didasari dengan ilmu, insya Allah akan mendapatkan sa'adah, utawi kebahagiaan. At-tasabbut al-ilmi. Ini diambil dari firman Allah fa'lam. Nah, ini kan fa'lam. Mongko ngerti sira annahu la ilaha illallah. Ing sak temene kelakuan ora ana pangeran kang hak disembah kejaba Gusti Allah. Kaping kalih sabadane at-tasabbut al-ilmi, memverifikasi apapun itu, usaha, bisnis, khidmat di pendidikan, dakwah, maupun apa mawon, nyaman apa mawon, diverifikasi dengan ilmu. Wonten dasar ilmu ini. Kaping kalih at-ta'abbud al-amali, wonten komitmen untuk menjalankan. Percuma program banyak tapi tidak direalisasikan. Percuma punya ilmu tetapi tidak diamalkan. Ini
tercermin dari ayat wastaghfir li dzambika walil mu'minina wal mu'minat, jaluk ngapura dosamu karo wong-wong mukmin. Yang terakhir adalah napa sing ini tahsinun niyah wa tawajjuh ilallah, memperbaiki niat yang selalu napa mawon usaha napa mawon dakwah napa mawon ngajar utawi napa dilalah kita misal dados guru lari-lari kok bedik-bedik mawon, lari-lari kok dilalah istimewa sekali, wangel diaturi, wangel dituturi, wangel dikandani. Nah ini salah satu yang bisa kita lakukan selain wis awak dhewe wis sarjana pendidikan umpamanya, mulang ya wis tepat waktu istiqomah macam-macam. Nek wis kadung ngoten niku pun sedaya ngilmune terus napa amale pun dicurahkan, tapi ternyata lari-lari kok tesih dereng sesuai dengan harapan kita. Ini kita membutuhkan yang ketiga niku tahsinun niyah wa tawajjuh ilallah, lari-lari dipun pasrahke Gusti Allah. Pun Gusti niki lari-lari kula murid-murid kula pasrahke teng panjenengan niku wallahu ya'lamu mutaqallabakum wa mathwaakum, dipundhut saking niki. Kemudian beliau Gus Mat merumuskan sulasiyatul arkan as-sa'adah, segitiga atau trilogi rukun kebahagiaan. Ini punika ma'rifat, ingin apa yang adalah irodah, ini tiga niku tujuan. Ma'rifat saking mudi saking tahsinun niyah. Ma'rifat saking mudi saking ilmu, nggih. Saking ilmu itu pendasaran at-tasabbun al-ilmi. Irodah saking mudi saking tahsinun niyah. Kemudian apa? Idroh saking mudi saking at-ta'ahud al-amal, utawi napa komitmen dalam menjalankan segala sesuatu. Terus ini segala amal yang kita lakukan itu saged di kalau kita ngagem teori ini Gus Umar niku wae. Nek kepengin sedaya amal kita selamat ya, dunia akhirat mendapatkan sa'adatud daro ini, mendapatkan kebahagiaan dunia akhirat ini didasari at-tasabbut al-ilmi, ilmu yang mendalam, ta'abbud al-amali, komitmen dalam menjalankan ilmu kita, menjalankan program kita. Yang ketiga adalah at-tahsinun niyah wa tawajjuh ilallah, memperbaiki niat dan memasrahkan segala usaha kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka yang sakit dalam aturaken bila kata kekirangan, kekhilafan dalam menghakimi pangapunten, kita dumakan mungkin mawon yayasan Asta Parasiman ini sakit berkembang maju dan lebih bermanfaat kepada umat ya, pada siapa saja, mungkin sakit dengan boko bejan harta yang kiamat. Kira-kira mungkin yang pangapunten wa afumikum wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.